Halo guys, hari ini kita mau warnai burung merak. Nah, hari ini kita mau mewarnai burung merak yang bulunya sangat cantik. Nah, ayo guys, kita mulai mewarnainya. Pertama-tama kita mau mewarnai kupu-kupunya dulu. Untuk kupu-kupunya aku mewarnai agak serba pink-pink gitu nih. Nih untuk warnanya kita warnai pakai warna pink tua. Lalu ini juga pink tua juga, sama nih pinggirannya pink tua gitu. Oke, sudah. Sekarang kita warnai untuk sayap kupu-kupunya, kita warnai pakai ini, yang ini. Lalu kita warnai ini juga sama. Nih masih ada nih yang ketinggalan, jangan lupa nih. Nah, sekarang kita warnai untuk belangan-belangan apa itu ya. Kita warnai pakai warna oranye. Wah, cantik nih. Lalu untuk badannya kita mau mewarnai pakai warna krem. Kepalanya juga nih krem aja. Untuk telinga atau apanya ini kita warnai pakai warna oranye udah. Nah, sekarang kita warnai untuk daunnya. Daunnya pertama kita warnai pakai warna hijau tua dulu. Nih, sama nih hijau tua. Hijau tua semuanya. Nih masih ada lagi. Banyak banget nih daunnya. Ini masih ada banyak nih daunnya. Nih. Masih ada nih, tapi kebanyakan nggak ada garisnya nih. Udah, nggak apa deh. Udah, sekarang kita warnai daunnya. Kita campur warna ini. Warna hijau muda. Hijau muda. Bentar. Nih daunnya masih ada yang ketinggalan nih. Nih, satu nih. Ketinggalan nih satu. Aku nggak lihat nih. Kukira sudah habis nih daunnya, tinggal yang belum bergaris-garis gini. Jadi aku langsung aja warna ini. Ternyata pas aku teliti lagi nih, ternyata masih ada daun yang ketinggalan. Gak teliti nih warnanya nih. Karena ngantuk kali ya aku. Oke, sekarang kita warnai untuk bunga-bunga kecilnya ini. Warna merah. Terus masih ada di sini warna merah juga. Nih, agak besar nih daunnya. Lah, kok daun sih? Ini mah kelopak bunga, bukan daun nih ya. Salah nih, salah. Oke, sekarang untuk tengah-tengahnya ini kita warnai untuk warna. Untuk ini warna oranye. Ini juga oranye. Oke. Sekarang kita warnai bunganya. Bunganya mau warnai warna kuning aja, kuning. Ini warna kuning. Lalu sebelahnya lagi masih ada satu warna oranye. Lalu masih ada satu lagi warna merah. Ini warnanya seperti urutan ya, kuning, oranye, merah. Cantik ya jadinya. Lalu sini kita warnai pakai oranye tua. Oke, lalu kita lanjut ke daunnya lagi. Daunnya mau warnai pakai warna hijau tua. Nih hijau tua nih, karena ini nggak ada garis-garisnya, jadi langsung aja aku warnai pakai hijau tua. Ini sama juga nih, hijau tua. Oke, sudah untuk bagian daunnya. Sekarang bagian
Ini apa nih? Ada yang tahu gak nih? Ini loh, bundar-bundar ini loh, datar. Bundar-bundar ini apa nih? Nah, kalau ada yang tahu komen ya. Aku tidak tahu ini apa. Yaudah kita warna merah aja. Cantik. Ini juga warna merah. Pokoknya yang bundar-bundar ini warnai warna merah. Ini masih ada nih. Ini seperti buah ceri nanti. Ini masih ada nih lagi nih. Ada berapa sih ini? Nanti kita hitung bersama-sama. Ayo kita hitung bundar-bundar merah-merah ini apa nih. Ada berapa nih? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 14 dong. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 nih. 21, 22, 23, 24, 25, 26. Ada 26 biji bunga. Bundar-bundar bunga nih. Ini kayaknya bunga ya. Oke, lanjut kita warnai bunga ini. Tuh warnanya ini. Pink-pink gimana ini? Ini mirip-mirip kayak pink gitu. Tapi ini kayaknya pink tua ya. Lalu kita campur pakai warna ini. Jangan sampai ada yang ketinggalan ya. Nanti jadi jelek dong kalau ada yang ketinggalan. Ini masih ada nih. Masih ada berapa kelopak bunga lagi nih. Masih ada 2 kelopak bunga lagi. Dan kita udah mau selesai. Oke. Masih ada kelopak bunga lagi. Nah, tinggal 1 nih. Nah, sudah nih. Sekarang untuk tengah lengannya warna pakai oranye 2. Oke, sekarang ganti yang bunga yang satu lagi. Yang satu lagi beda lagi bunganya. Kita warnai pakai warna biru. Hah, biru? Ya nih kita warnai pakai warna biru aja. Lebih cocok. Dan pas. Kayaknya ya. Karena cumanku kreasi aja nih. Dia kreasikan lebih cantik nanti. Nggak harus sama nih kayak bunga yang asli. Dikreasikan nggak apa-apa. Nggak apa-apa ya nih, dikreasikan dikit-dikit nggak apa-apa. Banyak pun boleh nih dikreasikan nih. Karena kalau sama kayak bunga yang beneran gimana ya? Pokoknya gitulah, aku mau kreasikan aja biar tambah cantik gitu lah. Lalu sama nih tengah-tengahnya warnanya pakai warna orange juga. Oke, sudah untuk ini. Sekarang kita warnai bagian tubuhnya si meraknya. Ini ada gambar hati di pipi-pipinya si merak nih. Kita warna merah. Lalu kita ganti untuk apa ya? Kita ganti untuk lehernya atau kepalanya. Wajahnya dulu aja kali ya. Udah, ini pakai warna krem aja. Oke, sekarang kita warnai untuk mulutnya. Warna oranye. Mulut atau paru-paru. Kok paru sih? Paru, biasanya disebut paru itu ya. Paru buat hewan-hewan gitu biasanya. Oke, sekarang kita warnai untuk meraknya. Warna biru. Tua dikit. Tua banget, man. Ini malah tua banget, bukan tua dikit. Kalau paru-paru ya di dalam tubuh kita ya. Atau di dalam tubuh hewan juga bisa. Ini sama. Sama nanti. Ya sama. Nanti sama. Ya tetangga lah. Kita
kita agak beda-bedain dikit lah. Kita mudah-mudahin dulu. Yang ini juga nih. Oke, sekarang kita warnai untuk sayapnya. Sayapnya aku mau warnai pakai warna, kalian tahu nggak nih? Nah, ini kita warnai garis-garis ininya pakai warna merah. Lalu kita campurkan sampai warnanya tercampur rata. Kita warnai pakai warna oranye. Kita campur sampai merata. Diaduk. Bukan makanan kok, diaduk sih. Diwarna-warnain sampai merata. Nah, gini udah. Sekarang kita warnai lapenya. Warnai pakai warna merah dong. Apalagi kalau bukan merah. Oke, ini juga nih sama nih. Semuanya warna merah. Kalau nggak warna-warni aja nih sekalian. Tapi udah terlanjur. Waduh, aku pengennya warna-warni. Tapi nggak apa deh. Terus lagi kita coba warnai pakai serba warna-warni. Lain kali aja. Karena aku belum sebat sekarang. Oke, sekarang kita warnai untuk bulu-bulunya. Bulu-bulunya aku mau warnai pakai warna hijau. Sekarang kita mulai dari yang tapi nanti sama nih kayak daunnya nih. Jangan. Aku mau pakai warna ungu aja. Warnanya pakai warna ungu. Oke. Ini juga sama warna ungu semuanya. Gak semuanya gambar warna ungu masukku. Artinya semua garis-garisnya ini loh. Yang warna ungu tuh. Nah, ini masih ada nih. Masih ada berapa lagi? Nah, satu garis lagi. Nah, sekarang kita warnai untuk kita campurkan warna ungu agak muda. Ih, cantik, warnanya cantik banget. Ini warnanya kecampur rata, cantik jadinya. Kita warnai sampai merata-rata dulu. Itu cantik kan guys, warnanya ini jadi cantik banget. Tuh warna biru sama ungu. Badannya warna biru dan untuk sayapnya. Nah, sayapnya warna oranye dan untuk daun merak, bukan daun merak nih. Tapi apa ya, bulu. Nah, bulu nih. Bulunya warna ungu. Itu cantik perpaduan warnanya. Nih, masih ada nih. Jangan sampai yang sini yang diwarnai, ini luarnya nih. Oh ya, ini tuh luarnya ya, bukan dalamnya. Ini mereknya cantik banget, ini cewek. Dan juga ada hiasan lape-lape di bagian mukanya, kalau nggak di pipinya. Cantik banget, lucu banget ya dajinya. Ih, lucu gemesin. Dia gemes deh aku. Pengen punya merak, tapi aku nggak mau sih sebenarnya. Karena mahal. Merak itu mahal ya.
Nah, begini guys hasilnya. Siapa yang suka tolong di like dan subscribe video aku. Dan jangan lupa tonton lagi di channel Cadaga, Calista, dan Inggita. Dan bye-bye guys, ketemu lagi.